Sidadaun ida mate ho COVID-19 iha servisu fatin Fatuhada. Sidadaun ho naran Felipe Ramos, idade tinan 56, mate derrepente iha servisu fatin Bengkel Diamond Workshop Fatuhada iha tuku 8 dadeer-saan. Ekipa saúde tun ba iha terrenu hodi halo teste swab iha tuku 9 dadeer no lori ba analiza iha Laboratóriu Nasionál, ikus mai identifika katak vítima mate ho pozitivu COVID-19. Matebian oras ne'e sei tau iha izolamentu Vera Cruz, no iha loron domingu sei halo prosesu viajen matebian ba nia rai moris fatin iha munisípiu Lautém. Matebian orijen husi munisípiu Lautém, suku Maina 2, postu administrativu Lospalos.